Бзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа! Ихыркәшоуп амчыбжь, араамҭоуп алкаақәа. Иҳаҩсыз амчыбжь еиуеиԥшмызт ҵакылагьы хырхарҭалагьы. Ишәаҳахьоу рацәазаргьы ишәмаҳацгьы ҟалап. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳара ишәызҳархиеит ҳхатә лкаақәа. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит. Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥгахоит нанҳәа мза 25 рзы. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит амчыбжь алагамҭаз. Сириатәи Арабтә Республика Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи иҵит шықәсык. Изеиԥшрааз ҳаизыҟазаашьақәа рзы арҭ 12 мзы. Амшын аԥшаҳәа афырхацәа Чики, Никеи Ҭаҷкәыми равтор ахәаԥшцәа рзы ицәыригеит иусумҭа ҿыцқәа. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ҳдырраҭара ҳалагоит ихадоу атема ала. Аԥсны Ахада иалхрақәа мҩаԥгахоит ҳазну ашықәс нанҳәа мза 25 рзы. Абри аҩыза аӡбамҭа рыдыркылеит лаҵарамза 28 рзы имҩаԥысыз Аԥсны Жәлар Реизара асессиа аилатәараҿы. Иара убас адепутатцәа аҩбатәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит ачынуаа рхашәала ашәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект. Жәлар Реизара аилатәара алҵшәақәа ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз азҵаара хадақәа ируакын ҳтәыла ахада иалхрақәа рыҿҳәара нанҳәа мзахь анаскьагара. Адепутатцәа ари азҵаара рыӡбеит ажурналистцәа аламырхәӡакәа. Зыбжьы зҭиз 30-ҩык адепутатцәа рахьтә 25-ҩык алхрақәа лаҵарамза 21 аҟынтәи нанҳәа мза 25 рахь аиагаразы рыбжьы рҭиит. На очередном заседании сессии парламента был рассмотрен представленный президентом проект конституционного закона о внесении изменений в закон о выборах президента. Данный проект конституционного закона предусматривал изменение крайних сроков проведения выборов президента. По действующей редакции конституционного закона было предусмотрено, что выборы проводятся не ранее, чем за 3 месяца до истечения срока полномочий президента и не позднее, чем за 2 месяца до истечения срока полномочий президента. Принята же парламентом новая редакция части первой статьи 6 предусматривает, что выборы президента могут быть проведены не позднее, чем за 1 месяц до истечения срока полномочий. Как известно, срок полномочий действующего президента истекает 25 сентября 2019 года, и крайней датой проведения выборов является 25 августа 2019 года. За данное решение проголосовало 25 депутатов, четыре депутата проголосовало против. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, аӡбамҭа рыдыркылаанӡа адепутатцәа азҵаара акыраамҭа ишахцәажәоз. Асессиа аилатәара иалахәыз иргәалаиршәеит ари азҵаара зцәырҵыз аоппозициа раԥхьагыла Аслан Бжьаниа игәамбзиара иахҟьаны шакәу. Атәыла ахада иалхрақәа рзы Аконституциатә закәан аԥсахрақәа алагалатәын ҳәа азгәеиҭеит Валери Кәарҷиа. Апроект аԥсахра алагаларазы Жәлар Реизара адепутатцәа рахь ааԥхьара ҟаиҵахьан Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Из-за уважения к президентской инициативе и к части нашего народа, которым были внушены, что перенос выборов является главным, что может спасти наш народ, я решил голосовать за данный проект. Точно так же поступили подавляющее большинство наших депутатов. Сегодня решением парламента выборы перенесены на 25 августа 2019 года. Аилатәараҿы анаҩстәи зҵаараны иқәгылан ауаажәларраҿы акыр аимак-аиҿак зхылҿиаахьоу ачынуаа рхашәала ашәҟәы аҭагаларазы азакәан апроект. Уи дазааҭгылеит аусутә гәыԥ ахантәаҩы адепутат Асҭамыр Лагәуа. Ари азакәан аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы адкылара иазыхиоуп ҳәа азиԥхьаӡеит. Иара аусура иалагароуп ажьырныҳәа 1, 2020 шықәса инаркны, иҳәеит Асҭамыр Лагәуа. Проведены не одни слушания, не одни комитетские заседания и в стенах парламента, и в обществе, и везде мы об этом говорили. По-моему, были внесены существенные, значит, поправки в закон, и, на мой взгляд, он готов к тому, чтобы наш парламент его сегодня принял. Я знаю, что есть в парламенте мнение, суждение о том, что нам нужен закон о государственной службе. Вот прежде чем сейчас просить вас поддержать данный законопроект, хотел бы предложить, чтобы этот закон вступил в силу 1 января 2020 года, а до этого мы бы вместе с вами рассмотрели закон о государственной службе. Прошу поддержать во втором и окончательном чтении данный проект закона. Сегодня принять этот закон, а уже впоследствии, наверняка, параллельно с принятием законом о госслужбе и параллельно с тем, как начнет работать сам закон и реализовываться, скорее всего, в него придется вносить изменения, да? Ну, что и происходит с другими законами. Я думаю, это неплохой шаг со стороны парламента и неплохой жест в отношении нашего народа, который давно ждёт принятия этого закона. Ари азҵаараҿы адепутатцәа ргәаанагарақәа рҽеиҩыршеит, иҟалеит Асҭамыр Логәуа иқәшаҳаҭхазгьы. Адепутат Натали Смыр лакәзар, илҳәеит ари азакәан апроект адкылара шзаацәоу, асессиа аилатәара аԥхьарақәа ԥшьба рҿы иахәаԥшырц шахәҭоу. Мы, правда, достаточно долго над ним работаем, достаточно долго и скрупулёзно к нему подходим. Но, на мой взгляд, не понимая финансовую подоплёку этого закона, мы говорим о том, что мы принимаем закон, который будем их же, вот, за коррупцию будем наказывать. Тогда как мы будем его наказывать, если мы не понимаем, что в основе будет лежать, друзья? Более того, ещё один момент хочу сказать. Давайте не ставить телегу впереди лошади. Слушайте, у нас до конца года есть время. Тем более у нас есть возможность озадачиться законом о госслужбе. Но, друзья, если мы сядем, поработаем, я думаю, это будет очень, с точки зрения принятия данного закона, плодотворно. Зато мы чётко все поставим точки над «и». Аҵыхәтәаны адепутатцәа рыбжьы рҭиит Натали Смыр ирыдылгалаз азакәан апроект асессиа аԥхьарақәа ԥшьба рҿы иахәаԥшырц азы. Аилатәара амш хәаԥштәаҿы иқәгылаз анаҩстәи азҵаара азкын 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект адкылара. Апроект азааҭгылеит Аԥсны афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба. 2018 шықәсазы ареспубликатә биуџьет нагӡоуп 95% инарыцны рыла. Фактла ареспубликатә биуџьет ихатәы хашәаланы иҭалеит 7 миллиардки 200 миллион мааҭ, планла 7 миллиардки 521 миллион мааҭ ахьарбаз. Аныхтә акәзар, планла иарбаз 7 миллиардки 791 миллион ахаҭыԥан, инагӡан 6 миллиардки 773 миллион мааҭ рыла. Абас ала, 2017 шықәсаз еиԥш, 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет ахашәала анагӡара 320 миллион мааҭ агуп. Аныхтә акәзар, миллиардк еиҳаны аԥара ареспубликатә биуџьет аҟынтәи иныхӡам. Неисполнение расходной части связано с остатком средств российской финансовой помощи. То есть это уже традиционно, да, у нас получается и в этом году. Переходящих остатков было, значит, 665 миллионов рублей. Неисполнение не связано с недополучением денег, да, то есть российская финансовая помощь, она пришла, но в силу тех или иных обстоятельств, объективных, субъективных и так далее, исполнение не произошло. Аҵыхәтәаны ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Ари аилатәараҿы иара убас адепутатцәа рыхәаԥшраны иҟан аҳәынҭқарратә фондқәа фба рбиуџьет анагӡашьа. Аха арҭ азҵаарақәа иааиуа аилатәараҿы иахәаԥшырц рыӡбеит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 28 рзы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы Аԥсны Аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагаларазы Аконституциатә закәан. Адокумент аҿы иаҳәоит, Аԥсны Ахада иалхрақәа рзы рашәара 7, 2004 шықәсазтәи Аԥсны Аконституциатә закәан абарҭ аиҭакрақәа ралагаларазы. Афбатәи ахәҭаҷ актәи ахәҭаҿы иамхзарц абарҭ ажәақәа: ԥшьымз иахымгакәа, ажәақәа ҩымз шагу ԥсахзарц мызкы шагу ала, анаҩс атекст ишаҳәо. Аԥсны Ахада инапы зҵаҩыз Аконституциатә закәан инамаданы ҳтәыла ҳалхратә комиссиа хада имҩаԥнагеит аилатәара. Уаҟа ирыдыркылеит атәыла ахада иалхрақәа аҽырзыҟаҵареи рымҩаԥгареи рзы ауснагӡатә хадақәа рымзартә план ҿыц. Апарламент абжьыҭира амш ҿыцны ианрыдыркыла, убри иахҟьаны ҳарҭгьы ҳкалендарный плангьы аԥсахрақәа аҭаххеит убра. Амшқәа заҵәы, уаҳа акымзаракгьы, егьирахь ҳусура ишарбоз еиԥш, убыс иарбаны иҟоуп убра. Уаҳа акымзаракгьы ҳамсахӡеит. Убра иарбоуп зегьы ажәлар агәыԥқәа ианааиуа, нас, абри акандидатцәа, иҳадаҳгало акандидатцәа, мамзаргьы политик партиа аҟынтәи иаауома, абарҭ ррегистрациақәагьы зегьы уажәы хәыҷык аԥхьаҟа инаскьеит. Ҳазну амчыбжь азы Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рҳәынҭқарра абжьаратәи еизыҟазаашьақәа рыҿиареи Аахыҵ Кавказтәи арегион аҿы аҭынчреи аҭышәынтәалареи рырӷәӷәареи рҟны илагала ду азы Аахыҵ Уаԥстәыла ахада Анатолий Бибилов ихҵоуп Аԥсны ҳаҭыр зқәу атәылауаҩ ҳәа ахьӡ. Абри азы аусԥҟа инапы аҵаиҩит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Аԥсни Шьамтәылеи рыбжьара адипломатиатә еизыҟазаашьақәа рышьақәыргылара амш инамаданы, Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра адныҳәаларатә шәҟәы дәықәнаҵеит Шьамтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистррахь. Гәахәарыла иазгәаҳҭоит, аамҭа кьаҿк иалагӡаны ҩтәылак рыбжьара ишышьақәгылаз аҳаҭыр еиқәҵареи агәреибагареи шьаҭас измоу аиҩызара ӷәӷәа. Аҟәеи Дамаски еицеиҩыршоит жәларбжьаратәи азҵаарақәа реиҳарак рзы азеиԥш позициа. Аполитикатә еимадарақәа рыбжьоуп ҳәа азгәаҭоуп ашәҟәаҿы. Ашықәс аҩныҵҟа аҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәа шыҿиоз инарҭбааны ҳалацәажәоит ҳдырраҭара аҩбатәи ахәҭаҿы. Уажәазы иацаҳҵоит. Лаҵарамза 29 рзы аашықәса ҵит иԥсҭазаара далҵижьҭеи Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ари амш аҽны шьыжьы инаркны иара анышә дахьамадоу Џьгьарда ақыҭан ибаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵон атәыла аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Аашықәса ҵуеит иԥсҭазаара далҵижьҭеи, аха ихьӡ кашәара ақәӡам. Избан акәзар, иџьабаа рацәаӡоуп. Аԥсны Аҳәынҭқарра аҩбатәи ахада Владислав Григори-иԥа иуасиаҭқәа назыгӡоз, Аԥсны азхаҵараҿы ҳазааигеит, Аԥсны атерриториалтә ҭагылазаашьа еиҿикааит. Уи адагьы иџьабаа рацәоуп Аԥсны аҿиараҿы. Исҳәар алшоит, уи аԥсуа ҭоурых аҿы даанхоит наӡаӡа, иналукааша напхгаҩык иаҳасабала, хара ихәыцуаз, уаҩны, зыжәлар бзиа избоз, ирзааигәаз. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәара амш аламҭалазы «Аҟәыӷареи ахаҵареи рымҩа» захьӡу ажурналист Екатерина Бебиаԥҳа лышәҟәы ӡырган. Иара азкуп Сергеи Багаԥшь иԥсҭазааратә мҩеи иҳәынҭқарратә усуреи. Сергеи Уасил-иԥа изыҳәан ашәҟәыҩҩра ари иҭакԥхықәра дууп, иагьуадаҩуп. Избан акәзар, Аԥсны иахадаз, зџьабаа рацәаз, уи аԥхьагьы акыр зыхҭызгахьаз ауаҩы иҭоурых зегь зҩуеит ҳәа уалагар, иуадаҩхоит, хымԥада. Аха абри ашәҟәаҟны еизгоуп еиҳа ԥсыхәа змам, хра злоу, иара иԥсҭазаараҟны дызнысыз иԥсҭазааратә мҩа. Хымԥада, иабшьҭрагьы, Багаԥшьаа рҭоурых, уи рҭоурых дууп, иреиӷьыз аҵеицәа зларакәыз ала 37-тәи ашықәсқәа рзыҳәан идырӡуаз аҵара змаз ракәын. Иҭакԥхықәра дууп, аха иара дуаҩы лашамзи, имшьҭа бзиамзи, сгәы иаанагоит иара анагӡара, аҩрагьы, анагӡарагьы, аҭыжьрагьы иара имшьҭа шыбзиаз еиԥш иманшәалан иҟалеит ҳәа. Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа, Леон иорден занашьоу Владимир Аршба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазкыз аилатәара мҩаԥысит лаҵарамза 30 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҟны. Иара иаҭааит аинрал кыр шықәса аус ицзухьаз аруаа атәыла ахадара. Аԥсны армчрақәа аԥхьатәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа, агенерал-леитенант, Афган аибашьра зегьы зхызгаз, имаҷым илшаз ҳаԥсадгьыл азыҳәан, ҳажәлар рзыҳәан, иҵегь илшон иԥсназы, ижәлар рзы, иҭаацәа рзы, иҩызцәа рзы, аха илахьынҵа ҽакын. Амчыбжь ахыркәшамҭазы имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан 15 зҵаара инарзынаԥшуа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ашықәс аихшьаалақәа рыҟаҵара. Роланд Берлааи Роланд Ратиеи Аԥсны аимадара аусушьазы аҳәынҭқарратә хылаԥшра амаҵзура аиҳабы ихаҭыԥуаас рыҟаҵара. 2019-тәи ареспубликатә биуџьет азакәан аԥсахрақәа ралагалара. Уи зыдҳәалоу иалацәажәеит аиҳабыра реилазаара ҳаилатәараҿы. В представленном проекте закона произведено уточнение доходной части республиканского бюджета и составляет 8 миллиардов 111 миллионов рублей. Расходная часть республиканского бюджета составит 8 миллиардов 932 миллиона рублей. Общий объем доходов республиканского бюджета увеличивается на 470,9 миллионов рублей. Хотелось бы отметить о планируемом увеличении собственных доходов в объеме 50,4 миллионов рублей. Общий объём расходов республиканского бюджета на 19-й год увеличен до 1 миллиарда 166 миллионов рублей. Лаҵарамза 30 рзы Москва ацәыргақәҵатә зал хадаҿы имҩаԥысит 19-тәи жәларбжьаратәи афестиваль «Интермузей 2019». Уи иалахәын акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа напхгара ззылуа Аԥснытәи аделегациа. Еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи апрофессионалцәа ахьеиԥыло адунеи аҟны зегьы иреиҳау амузеитә форум ҳхаҭарнакцәа зныкымкәа рхы аладырхәхьеит. Амузеи иагьа ҭоурых амазаргьы, иагьа абри аҭоурых ахьчароуп иара амузеи ахықәкы хада, аха иахьа даара акраҵанакуеит аинтерактивтә усура, иаҳҳәап, абри атехнологиа ҿыцқәа рхархәара, нас иара амузеи аҭааҩцәа даҽакала рхьарԥшра, абарҭ зегьы абраҟа иубар улшоит. Ҳпавилион иара атемагьы даара аинтерес аҵоуп. Аурыси аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи ркультуратә еимадара 20-тәи ашәышықәса. Ари иара амузеи адагьы акультура аҿиаразы 20-тәи ашәышықәсазы иҟоу афактқәа, Аԥсны иаҭааз, иаҳҳәап, ара даара ирацәоуп аматериал, Маиаковски иоума, Чехов иоума, егьырҭ еицырдыруа аурыс шәҟәыҩҩцәа, иара убас аԥсуа шәҟәыҩҩцәеи дареи реиҩызара иахылҿиааз ахҭысқәа абра иаарԥшуп. Сгәы иаанагоит, амузеи усзуҩцәа, ҳара ҳмузеи, алитературатә мемориалтә музеи Гәлиа аусзуҩцәа рзгьы ари даара аимпульс бзиа рнаҭоит дара ҳаԥхьаҟатәи аусуразы. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы қьырала игоу аҳәынҭқарратә обиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцозы агәаҭарақәа мҩаԥнагеит ари амчыбжь азы. Дара аҭааит Гагра араион, Пицунда ақалақь аҿы аԥсшьарҭатә ҩнқәа «Питиус», «Литфонд», «Самшитовая роща». Агәаҭарақәа ирылахәын ҳкорреспондентцәагьы. Хаҭалатәи ахаҿқәа қьырала ирыҭо аҳәынҭқарратә обиектқәа Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа лассы-лассы ирҭааны игәарҭоит. Ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны арҭ аобиектқәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуеит. Зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аԥсшьарҭатә ҩны «Питиус Инвест» 20 шықәса ҳәа ҿҳәарас иаҭан 2010 шықәса азы ирыҭан. Адгьыл ҵакыра 6 гектарк инареиҳаны иҟоуп. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аԥсшьарҭатә ҩны «Питиус» еиҳабыс даман Рудольф Ҳагәышь. 2010 шықәса инаркны иахьа уажәраанӡа уи аус иациҵеит иԥа Адгәыр Ҳагәышь. Аобиект қьырала иргеижьҭеи хышықәса раахыс араҟа имҩаԥгоу аиҭашьақәыргыларатә усурақәа маҷым. Иалкааны аӡбахә умҳәар залшом имҩаԥгоу аҟәарахьчаратә усурақәа ртәы. Иргылоуп 120 метра иҟоу абетонтә ҭӡы. 10-й этаж полностью отремонтировали, люксовские номера отремонтировали, береговую зону полностью залили, потому что у нас большие шторма были и сносили как бы наши здания. Там у нас стояли апацхи, рестораны стояли, много зданий было, их полностью снесло. И вот мы решили укреплять, привезли инженера сюда, он посмотрел, сказал, нужен бетон, то есть нужно заливать. И начали заливать полностью всё. «Питиус Инвест» зынӡа иамоуп 120 номер, уажәнатә иаҭаахьеит 300-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ирҿыцны иргылоуп акрыфарҭа, ирҿыцу ауадақәа рнаҩс хәыҷы-хәыҷла егьырҭ ауадақәа рҿгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шцац ицоит. Ахәыҷтәы хәмарырҭа еиҭарҿыцуп. Иара убас раԥхьаҟа планс ирымоуп аӡҭарчеи атренажертә зали реиҭашьақәыргылара. Аԥсны амазара анапхгараҭареи ахатәреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы аҟәша аиҳабы Наур Гьемуа иажәақәа рыла, хышықәса рыҩныҵҟа аобиект аҿы имҩаԥыргаз аусурақәа рхарџь қьаадла иартәоит 52 миллион инареиҳаны. Ақьырала 20 шықәса ҳәа иарбоуп ҳаиқәшаҳаҭраҿы. Убри ҳаиқәшаҳаҭра ишаҳәо аамҭақәа, хәышықәса рыҩныҵҟала инарҭбааны аусқәа мҩаԥыргароуп, аиҭашьақәыргыларатә усқәа. Убырҭ зегьы анымҩаԥыргалак ашьҭахь, иҵегьы аиқәшаҳаҭра аԥхьаҟа ҳалацәажәаратә еиԥш иҟалоит. Амшын Еиқәеи аӡиеи инкит, рыбжьара акрышықәсқәа раԥхьа аҭыԥ ылнаххьан аԥсшьарҭатә ҩны «Литфонд», мамзаргьы асовет аамҭазы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху ашәҟәыҩҩцәа рыҩны ҳәа изышьҭаз. Уи акәша-мыкәша иҟоу аԥшӡарақәа ирыбзоураны, зықьҩыла аԥсшьаҩцәа арахь еснагь имҩахыҵуан. Аԥсшьарҭатә ҩны «Литфонд» уажәшьҭа асасцәа аднакылоит зхаҿра рҿыцу ахыбраҟны. Иахьазы иаҭаахьоу рхыԥхьаӡара наӡоит 500-ҩык инареиҳаны. Отдыхается нам хорошо, мы уже третий год здесь. Очень нравится. Мы приехали из блокадного Ленинграда. Так что впечатления замечательные. Самое главное, что здесь сделали такой ремонт, так хорошо, обслуживание замечательное. Аԥсшьарҭатә ҩны 2002 шықәсазы Урыстәылатәи акорпорациа Росатом қьырала иагеит. Уи нахыс араҟа аремонт усурақәа шцац ицоит. Иҳәатәуп аԥсшьарҭатә ҩнаҿы иҟоу Дырмит Гәлиа икәакь ҳаҭыр ақәҵаны ишныҟәырго, уи аиқәырхара адагьы рҿыцны ишеиҭашьақәыргылоу. Ианҳадҳкылоз даара иақәыз рацәан. Еилаҳаума уҳәонӡа убранӡа инеины иҟан. Иахьатәи аамҭа ҳазҭагылоу аҿы, ԥарала иуԥхьаӡозар, имаҷӡам иақәдырӡыз. 12-тәи, 11-тәи, 10-тәи аетаж зынӡак иҿыцны иҟаҳҵеит. Каруаҭума, скамума, ацәарҭоума, шибаку, шибаку иҿыцны иҟаҳҵеит. Мини-футбол ҳәа, футбольное поле ҩба. Егьҳагым, ҳалгоит шьҭа. Аҩыза по югу России, Аԥсны тем более иҟаӡам. Литфонд аҽашоит акорпусқәа хԥа рыла, ихадоу, аҿыц, аҭаацәаратә ҳәа. Ихадоу акорпус иаҵанакуеит 14 еихагыла, аремонт усурақәа мҩаԥгоуп афоие, актәи аихагыла амаҵуратә уадақәа зегьы рҿы, 250 ҭыԥ змоу акинотеатртә зал, 500-ҩык зкуа азеиԥш крыфарҭа, вип-персона рзы хазы акрыфарҭатә уада, апансионат адәахьтәи аӡҭачы, афункциа рацәа змоу аспорт хәмарратә ҭыԥ. 13-тәи аихагыла зегьы бизнес-центрны иҟаҵоуп. Араҟа иҟоуп адунеизакәтәи астандартқәа ирықәшәо авип номер, аконференц-зал, абилиардтә зал. Иара убас араҟа имҩаԥыргоит агәабзиара ашьақәыргыларазы апроцедурақәа. Аԥсшьарҭатә ҩны Литфонд аҟны аԥсшьаҩцәа раамҭа бзианы ирхыргарц азы аҭагылазаашьа бзиақәа рзаԥҵоуп. Адәахьы хазхыбраны еиҿкаауп ақьафурҭақәа, акаҳуажәырҭақәа. Иаҳҳәап, акриль аҩны ҳәа изышьҭоу ақьафурҭаҿы акәзар, аԥсшьаҩы ила ишабо афатә изыҟарҵоит. Уажәазы аӡәӡәарҭеи анхамҩатә усқәеи рзы ахыбра ҿыцқәа рыргылара ахыркәшарахь инеиуеит. Литфонд қьырала ирыҭоуп 50 шықәса ҳәа. Иаажәбо зегьы аргылара ҿыцқәа рацәоуп. Арҭ зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, аҳәынҭқарратә комитет ала азин ираҳҭо ала ауп аусмҩаԥгатәқәа иҟарҵо зегьы ишымҩаԥырго, ҳаицәажәаны. Иахьа уажәраанӡа иуҳәозар, қьаадла иҳадаҳкылаз асмета иарбоу аусмҩаԥгатәқәа 150 миллион еиҳаны иҟаҵоуп, иара ҩынтәны инеиҳаны аԥхьаҟагьы ргәы иҭоуп. 14 гектар зҵазкуа апансионат «Самшитовая роща» акәзар, 1996 шықәса раахыс қьырала ирыҭоуп. Апансионат ахырхарҭа хадақәа ируакуп ахәыҷқәеи аҭаацәеи рыԥсшьара аҩаӡара ҳаракны аиҿкаара. Иҟоуп анацәа рхәыҷқәа аамҭала иаанрыжьыр иахьырхылаԥшуа аҭыԥқәа. Зегь раасҭа ихадоу араҟа агәабзиара ацклаԥшратә центр ауп. Еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҳақьымцәа аус руеит. Араҟа зыԥсы зшьоу рыдагьы, аҭыԥантәи ауааԥсырагьы алшара рымоуп аҳақьым иҿы ргәабзиара агәаҭараз анаҩс еиуеиԥшым апроцедурақәа рхысра. Арахь иааԥхьоуп аҳәаанырцәтәи аспециалистцәа. Асауна, амассаж, еиуеиԥшым акосметикатә процедурақәа уҳәа ирацәоуп ауаҩы игәабзиара иацхраауа апроцедурақәагьы. Лечебно-диагностическое отделение. Тут три профиля лечения. Кожные заболевания, лёгочные заболевания и лечение опорно-двигательного аппарата. Вот в этих трёх направлениях мы специализируемся в этом сезоне. В следующем сезоне мы будем привозить дополнительные медицинские программы. Врачи, которые у нас присутствуют, это, ну, собственно, естественно, терапевты, неврологи, кардиологи. Будет в ближайшее буквально время педиатр. Аԥсшьарҭатә ҩнаҿы еиҿкаауп амшынтә ӡы иҭоу аӡҭарчқәа, дарбан хәыҷызаалакгьы ари апансионат аҿы дыхнамхырц залшом, иара убас иаарту азоопарк маҷгьы. Џьарак игылам аамҭа ԥхьаҟа ицоит, рҽырԥсахуеит ауаҩытәыҩса иҭахрақәа. Еиӷьу еицәоу збахьоу аԥсшьаҩы еснагь длаԥшуеит. Иарбан тәылоу, мамзаргьы иарбан ԥсшьарҭатә ҩну дызҭаауа, ихала иалихуеит. Даҽазнык сгьежьуеит ҳәа зыҩныҟа ихынҳәыз асасцәа рхыԥхьаӡара ацҵара иахьа иааирак иаҩызоуп. Ҳара ҳазҭааз аԥсшьарҭатә ҩнқәа ирылшо зегь ҟарҵоит ирзаауа асасцәа ззыԥшу рыԥсшьара қьафла ирхыргартә аиҿкааразы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ажәабжь бзиа. Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш аламҭалаз ажурналистцәеи активистцәеи раԥшьгаратә гәыԥ имҩаԥнагеит ахәыҷқәа рзинқәа рызҵаара знапы алаку ауаажәларратә еиҿкаарақәа жәба рцәыргақәҵа. Иара убас аус нагӡатә аҳәаақәа ирҭагӡаны аихшьаала ҟаҵан Аԥсны ахәыҷқәа рзинқәа амассатә информациа ахархәагақәа рҿы еиҳа еиӷьны иаазырԥшуа ҳәа ажурналистцәа ҿарацәа рыбжьара имҩаԥгаз ареспубликатә конкурс. Аконкурс ахь инаган ажурналистцәа русумҭақәа быжьба. Ҳара ҷыдала ҳагәахәара ҳнаҭоит аицлабраҿы актәи аҭыԥ ахьеиҩыршаз Аԥсуа телерадио еилахәыра ажурналистцәа Рената Шьакаиаԥҳа «Зылшара ԥку ахәыҷқәа рзинқәа» атема аарԥшразы, Наала Мықәԥҳа «Ахәыҷтәы наркоманиа» атема аарԥшразы. Сколлегацәа гәыкала ирыдысныҳәалоит ари ахҭыс, есааира аҩаӡара ҳаракқәагьы рзеиӷьасшьоит. Рашәарамза 1-азы адунеи аҿы иазгәарҭоит жәларбжьаратәи ахәыҷқәа рыхьчара амш. Ари аныҳәа инамаданы аҳҭнықалақь аҿы еиҿкаан агәырӷьаратә усмҩаԥгатәқәа жәпакы. Убарҭ иреиуоуп акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» есышықәса имҩаԥнаго акциа. Сынтәа иара зҽалазырхәыз рхыԥхьаӡара еиҳагьы ирацәан. Ари акциа имҩаԥыҳгоит есышықәса, агәыҳалалратә акциа «Добрый картофель» ҳәа изыхьӡу. Уи хықәкыс иамоуп абра ақьафурҭаҿы абургер ҭаацәала иааины, акартош ахкқәа иҟоу зегьы анархәо, убри иахҭныҵуа аԥара зегьы иахныԥхьаӡалахоит афонд «Ашана» ахь ахәыҷқәа рыхәаршәҭра азыҳәан. Инаҵшьны исҳәар сҭахуп, есышықәса ари акциа ҳҩызцәа даара ирацәаҩны иаднагылоит, иҳацхраауеит. Насгьы есышықәса ҳара иаҳҭахуп иҵегьы аинтерес адҵаны, ахәыҷқәа ргәы зырлахҿыху абри аҽны иҟаҳҵарц азыҳәан. Иара убасгьы ари акциаҿы ҳара ацәыргақәҵақәа ҟаҳҵоит, анаплыхқәа, уигьы анаашәхәо, иахыԥхьаӡалахо аԥара зегьы афонд «Ашана» ахь ицоит. Убасгьы ари амш аҽны Жәларбжьаратәи афонд Аԥсни ахеилак World Vision еицымҩаԥыргеит аныҳәатә концерт Аԥсны ареабилитациатә центрқәа рҿы изхылаԥшуа ахәыҷқәа рзы. Араҟа убасгьы аҭиразы ицәырган ахәыҷқәа рнапкымҭақәа. Аныҳәа ахыркәшамҭаз алахәылацәа зегьы иранашьан аҳамҭақәа. Ахәыҷқәа зегьы ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, алахҿыхра, илашазааит шәымшқәа зегьы. Ҳдырраҭара актәи ахәҭаҿы ҳазлацәажәоз атема хада ҳаиҭазыхынҳәуеит. Сириатәи Арабтә Республика ҳхьыԥшымра азханаҵеижьҭеи шықәсык ҵит. Ари ашықәс аҩ-ҳәынҭқаррак рзы изеиԥшраз ахҳәаа ҟарҵоит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнакцәа. Лаҵарамза 29 рзы иҵит шықәсык Сириатәи Арабтә Республика Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи. Ари ашықәс иалагӡаны иҟан, ҳәарада, еиуеиԥшым аиқәшаҳаҭрақәа, иара убас аусеицура иацҵан. Убарҭ зегь шәырзааҭгылар сҭахуп, изеиԥшраз ари ашықәс Сириатәи Арабтә Республикеи Аԥсны аҳәынҭқарреи ҳаизыҟазаашьақәа рзы. Даҽазныкгьы сазааҭгылоит ари арыцхә. Иҭоурыхтә рыцхәуп ҳәагьы азаҳәар ҳалшоит, лаҵарамза 29, 2010 шықәса. Ҳара ҳҳәынҭқарразы иҟалеит акырӡа зҵазкуаз даҽа ҭоурыхтә хҭыск. Зҭоурых акырӡа иҵаулоу аҳәынҭқарра дуӡӡа, Шьамтәылатәи Арабтә Республика иазханаҵеит ҳара ҳхьыԥшымра. Аха иазгәаҭатәуп ари иаҳхысыз ашықәсаз иҟалаз аҭоурыхтә хҭыс ус баша ишыҟамлаз. Избан акәзар, ҳара иаадыруеит аҭоурыхтә хҭысқәа ирыхҟьаны ҳара ҳауаажәлар хыԥхьаӡара рацәала Шьамтәылатәи Арабтә Республика иахьаҵанакуа ишықәынхо. Хыԥхьаӡарала иаҳҳәозар, урҭ 500-ҩык, 1000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Насгьы иара зыӡбахә ҳәоу аҳәынҭқарра иахьаҵанакуа еицырдыруа адиаспорақәа ируакуп ҳәа азаҳәаргьы ҳалшоит. Убри анаҩс, ас еиԥш азхаҵара ҟалаанӡа иазгәаҭатәуп акырӡа хыԥхьаӡара рацәала аусмҩаԥгатәқәа шеиҿкааз. Иаҳҳәозар, 2011 шықәса рзы иаҳдыруеит иарбан ҭоурыхтә хҭысқәоу иҟалаз Шьамтәылатәи Арабтә Республика иахьаҵанакуа, иарбан шьаарҵәыратә еибашьроу иҟаз, иарбан нырроу, мамзаргьы иарбан цхыраароу ҳара ҳҳәынҭқарра аҟынтә иҟаҳҵаз, иҳалҳаршаз. Иаҳҳәозар, 2011 шықәса рзы иҟаз аҭоурыхтә хҭысқәа хшыҩзышьҭра зуа ҳара ҳҳәынҭқарра ахадара иҟанаҵаз адҵаԥҟала Иара убас, иара абри аҵаԥха анагӡараз иарбан, иаҳҳәап, ҳәынҭқарратә усбарҭақәоу, аилакқәоу ари аус аҿы знапы алакқәаз, ҷыдала иаҳҳәозар, адәныҟатәи аполитика азҵаарақәа рыӡбараҿы апрофильтә усбарҭа иарбану ҳдыруеит, адәныҟатәи аусқәа рминистрра ари аус аҿы аинициатива аанарԥшит, ҳусбарҭа инаваргылан иара убас Аԥсны аҳәынҭқарра, аҳәынҭқарра ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа уҳәа ринициативала, 2011 шықәса рзы Беирут аҟынтә Шәача имҩахыҵит ҳара ҳаиашьара, ҳаԥсуа жәлар, урҭ реиқәырхара ҵаҵӷәыс иаманы ас еиԥш иҟаз аусмҩаԥгатә. Хыԥхьаӡаралагьы ҳгәалаҳаршәозар, 145-ҩык рҟынӡа инаӡон ҳаԥсуаа. Урҭ ҳарԥылт қәнагала, иҳадаҳкылт дара рыԥсадгьыл ашҟа. Уи раԥхьатәи, ааи, рҭоурых ԥсадгьыл ашҟа. Уи раԥхьатәи шьаҿан азаҳәар ҟалоит абри аибашьратә хҭысқәа Шьамтәыла иахьаҵанакуа аналага инаркны. Иаҳгәалаҳаршәозар, иҵегьы ҳаԥхьаҟа ҳҿынаҳхо 2016 шықәса рзы. Имҩаԥысит Аҟәа ақалақь аҟны Сириа иаҳзааигәоуи иаҳцәыхароуи захьӡу астолгьежь. Ари астолгьежь аҟны иалахәын ҳара ҳусбарҭа аҟнытә, далахәын ҷыдала ҳусбарҭа ахада, иара убас ажурналистцәа, аҵарауаа, аҭоурыхҭҵааҩцәа уҳәа убас егьырҭгьы. Иара убри ашықәс иалагӡаны Аҟәа ақалақь аҟны аспорт хырхарҭала ҳазааҭгылозар, иаҳгәалаҳаршәап, шьаҿацыԥхьаӡа ари аҭоурыхтә ҳазнеиаанӡа иарбан усмҩаԥгатәқәоу еиҿкааз, иаҳҳәозар, 16 шықәса рзы имҩаԥган зхы иақәиҭу аспорттә еицлабра аганахьала аусмҩаԥгатәқәа. Уигьы иазаҳҳәар ҟалоит аспорт ахырхарҭала уигьы шьаҿақәак шазыҟаҵаз. Ажәакала, шьаҿа-шьаҿа ҳзызнеиуаз хықәкын ари. Ҳзызнеиуаз хықәкын, ҳәарас иаҭахузеи. Аха ҷыдала иалкаатәуп анаҩстәи 2017 шықәса рзтәи иҟаз аҭоурыхтә ҭаара. Нанҳәа мзазы, иаҳгәалаҳаршәап, Дамаск ақалақь аҟны имҩаԥысуан жәларбжьаратәи Дамасктәи аџьармыкьа. Убри аҭаара иалагӡаны имҩаԥысит, иҟалап акырӡа зҵазкуаз аиԥыларақәа ируакыз, ус азаҳәар ҳалшоит, избан акәзар, ари аиԥылара иалахәын Шьамтәыла аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, адәныҟатәи аусқәа рминистр Уалид Аль-Муалем, иара убас аекономика министр, иара убас Жәлар Реизара ахантәаҩы, аминистрцәа рхеилак ахантәаҩы уҳәа уҳәа. Ҷыдала ҳара ҳусбарҭа хырхарҭала сазааҭгылозар, иарбан хырхарҭалоу ихадароуп ҳәа ззаҳҳәар ҳалшо иара убри аиԥылара, ҳахьӡ даҽазнык иӡырган, ҳара ҳаӡбахә даҽазныкгьы иҳәан, убри аҟынтәи ас еиԥш иҟоу аиԥылара адипломатиаҿ, иара убас адәныҟатәи аполитика амҩаԥгараҿы акырӡа аҵанакуеит. Хаҭалатәи аибадыррақәа, аҭаарақәа, урҭ рҵакы еилкаауа, анаҩс шықәсык анҵы, зыӡбахә ҳамоу аҭоурыхтә хҭыс аҟаларагьы абара ҳара иаҳқәашьхеит. Абри аҭоурыхтә хҭыс атәы ҳҳәозар, сызҵаара еиҭах сзыхынҳәыр сҭахуп, шықәсык иалагӡаны ҳазхарҵеит, убри азхаҵара аамышьҭахь имҩаԥысуаз апроцессқәа абри ашықәс шымҩасыз. Ҳәарас иаҭахузеи, еилкаау усуп, аҳәынҭқарра ахьыԥшымра аназхарҵалак, уи иақәнагоу апроцедурақәа шымҩаԥысуа. Иаҳгәалаҳаршәап, иара убри арыцхәла аҵарамза 29 рыҽны ҳазхарҵеит, ҳара ҳхьыԥшымра азхарҵеит ҳҳәеит. Убри нахыс иарбан шьаҿа хадақәоу иҟаҵаз? Иаҳгәалаҳаршәап, ҳара ҳтәыла ахада иофициалтә визит, мамзаргьы иаҭаара Шьамтәылаҟа иҟаҵаз. Цәыббрамза 4, 2010 шықәса рзы анапаҵаҩын ари аҭоурыхтә хҭыс даҽазныкгьы ишьақәзырӷәӷәо, афундаменталтә ҵакы змоу аиҩызареи аусеицуреи реиқәшаҳаҭра. Иара анапаҵаҩын Шьамтәылатәи Арабтә Республикеи Аԥсны Аҳәынҭқарреи рыбжьара иазгәаҭатәуп ари ахадаратә ҵакы змоу аиқәшаҳаҭра рнапы зшаҵарҩыз аҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа. Убри анаҩс, цәыббрамза 6 рзы, иара убри ашықәсазы, ихадароу зыӡбахә ҳҳәаз аиқәшаҳаҭра ахәҭаҷқәа анаҩс рынагӡаразы иаҵаҩын ҩ-еиқәшаҳаҭрак, иаҳҳәозар, ахәаахәҭра, ацхыраареи аекономикатә усеицуреи рганахьала Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадареи Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахадареи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын. Иара убри анаҩс, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадареи Шьамтәылатәи Арабтә Республика Ахадареи рыбжьара ахәаахәҭреи, аҭоурыхҭҵаареи, атехникатәи, ахәаахәҭратәи, акультуратәи усеицуразы аилак аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра нап аҵаҩын. Ҳәарада, ҩ-ҳәынҭқаррак рдипломатиатә аимадарақәа анаҩс раԥҵареи рырӷәӷәареи рзы арҭ акырӡа зҵазкуа аиқәшаҳаҭрақәа ахадаратә ҵакы рымоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Кыр зҵазкуа еиқәшаҳаҭрақәоуп, ҳҳәеит, ус еиԥш ахәшьара аҳҭоит, аха абри аиқәшаҳаҭрақәа рҳәаақәа ирҭагӡаны ашьаҿақәа рыҟаҵара ҳалагахьоума? Ҳаиҳәынҭқаррак еицаҳзеиԥшу џьара проект ҿыцқәак роума, мамзаргьы ажәалагалақәас иҟаз аԥсҭазаара раларҵәара ҳалагахьоума? Раԥхьаӡа иргыланы афундаменталтә ҵакы змоу аиқәшаҳаҭра аӡбахә ҳҳәозар, аиҩызареи аусеицуреи реиқәшаҳаҭра аганахьала авизитқәа, аҭаарақәа, аимадарақәа раԥҵара нап аркуп, ҳәарас иаҭахузеи, насгьы еиуеиԥшым аминистррақәа рыҩаӡарала анаҩстәи аусеицуразы аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеит, урҭ есааира ԥкра зқәым ус акәны иҟоуп, ҳәарас иаҭахузеи. Иаҳҳәозар, уигьы идыру усуп, аҳәынҭқарра ахьыԥшымра назхарҵа нахыс иҟалароуп ацҳараажәҳәарҭа, анаҩс иара, иаҳҳәозар, апроцедура ишаҵанакуа аусмҩаԥгатәқәа ацҵазароуп, аха уажәы иҟоу аҭагылазаашьа хырҩа зуа, иахьатәи аамҭазы ацҳаражәҳәарҭа ааӡам, аха аконсултә центр аартра нап аркуп, уигьы иаҳа еилкаау усуп, атәылауаа ацхыраара рыдгаларазы, аха иара акомпетенциа злаҟоу ала, уи аганахьала аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеит. Сгәы иаанагоит, ҩ-ҳәынҭқаррак иара иаԥу аимадарақәеи нас аусеицуреи рзаԥҵаразы иҵегьы ҳаԥхьаҟа иаҳзышьҭоу аусқәа рнагӡара залыршахоит ҳәа. Убри анаҩс, аспорт аганахьала, агуманитартә зҵаарақәа рганахьала, ҳәарада, аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеит, хықәкыс иҳамоу акырӡа ирацәоуп, ҳәарас иаҭахузеи, уи аҳәынҭқарратә ҩаӡара аҟынӡа иузнаго азҵаара хадақәа роуп. Агәыӷрагь сымоуп уи урҭ рнагӡара залыршахоит ҳәа, избан акәзар, идыру усуп, иарбан ҳәынҭқарразаалак раԥхьаӡа игылоу иреиуаӡам иара аҳәынҭқарра аҵакыратәгьы лзаҟароу. Аҳәынҭқарра шьақәзыргылоу иара иатәу амилаҭ уаа рыӷәӷәареи ракзаареи ауп ихадароу, убри акәзаргьы ҟалап, ҳара абарҭ ашәышықәсақәа ирылганы ҳтәыла маҷ иахьа уажәраанӡа еиқәырханы ҳазхаҵоу, иахьа арҿиара мҩа ҳзанану, иҟалап, иара зыӡбахә ҳамоу, ҭоурыхла акырӡа ибеиоу, иԥшӡоу, ус ҳәынҭқаррак аҳасабалагьы иҟоу Шьамтәыла аӡбахә ҳҳәозар, уигьы ҳахьазхарҵаз, уигьы ҳаӷәӷәара дыргак иаҩызазар ҟалап. Сириатәи Арабтә Республика ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра азхаҵара ари иџьашьатәыз хҭысхеит ҳарҭ, Аԥсны жәлар ҳзы ҳазқәымгәыӷуаз жәабжьны иҟалеит ҳәагьы сҳәар сылшоит. Убас еиԥш ҳазқәымгәыӷуа жәабжьк ҳаҳараны ҳаҟоума иаарласны, издыруада, даҽа ҳәынҭқаррак ҳара ҳтәыла ахьыԥшымра азхаҵара агәы иҭазар, мамзаргьы уи маӡоума макьаназы? Ҳажәлар ирцәааӡаша, ус ҳҳәар ҳалшозар, тәылак алкаан абри иахьа ҳазхарҵоит ҳәа, ус дыррак ыҟазҭгьы, уи ҳажәлар ирцәааӡо иҟамызт, ҳәарада, аха даҽазныкгьы иазгәасҭоит, ҳара ҳҳәынҭқарра жәытә аахыс агәыӷра цәымӡацызт, иара ҳәаала ҳмаҷзаргьы, хыԥхьаӡаралагьы ҳрацәамзаргьы, аха абри аҩныҵҟатәи ҳаӷәӷәара, ҳдоуҳа иҳамоу еснагь агәыӷра ҳазыннажьуан, иахьагьы, ҳәарада, иҳамоуп ус еиԥш иҟоу агәыӷра, иҵегь ҳаԥхьаҟа ҳазыԥшуп Шьамтәылатәи Арабтә Республика, иара раԥхьаӡа ҳазхасҵаз Урыстәылатәи Афедерациа дуӡӡа реиԥш иҟоу, мамзаргьы ҳәаала ихәыҷызаргьы, ҳара ҳазхазҵо еснагь ашьаҵас ҳивагылоит ҳәынҭқаррак аҳасабала, убри аҟынтәи агәыӷра, ҳәарада, еснагь иҳацуп. Ари дипломатиатә ҭакуп, ишеилыскаауала, избанзар ус еиԥш ишьақәгылахьеит агәаанагара, адәныҟатәи аусқәа рминистрра имҩаԥнаго аусқәа зегьы иаартны аҳәара ҟалаӡом ҳәа. Уи ус акәҵәҟьоума, акы, иҩбахаз, убас еиԥш иҟоу ахымҩаԥгашьа зыхҟьои, мзызс иамои? Мрагыларахьтәи ҳгәылацәа заанаҵы ираҳаны џьара усмҩаԥгатәқәак иаҳԥырхагахарц азы усқәак ирылагар ҳәа ҳацәшәаны акәу аума, мамзаргьы даҽа иара ԥҟаррақәак иреиуоума, дипломатиатә ԥҟаррақәак роума? Ишԥаҟоу абри? Аҭак аҳәашьа гәаӷьуацәазар ҟалап, аха ишыҟоу ҳҳәозар, аҭак аҳәара есымшааирагьы имариоуп, избан акәзар, адипломатиа уи абџьар хархәарада иақәнаго ажәа ҳәаны, иарбанзаалак аус аӡбашьоуп маӡас иаҵоу адипломатиа. ус ауп иара шыҟоу. Аха иарбан ҳәынҭқарразаалак адәныҟатәи азҵаарақәа рыӡбара, аҩныҵҟатәи азҵаарақәа рыӡбара шаҟа аҵак дуӡӡа рымоу, убриаҟара рҵакқәа еиҟароуп ҳәа ҳалшоит. Уи ҷыдала азҵаара зызыӡбогьы ипрофильтә аусбарҭақәа ыҟоуп, иарбан ҳәынҭқаррақәа иахьыҟазаалак. Иара убас Аԥсны иамоуп уи азҵаара зыӡбаша анапы ҷыдала излаку аусбарҭа, адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Ҳәарада, ҳазхазҵаз аҳәынҭқаррақәа, ҳабжьара адипломатиатә аимадарақәа раԥҵара анаҩсгьы, ари аус знапы алаку адипломатцәа есымшааира рус нырмыжьуа ҩнапыкла уи аус иадгылоуп. Изеиԥшроузеи урҭ аусқәа? Амаӡаҳәагагьы рыҵаӡам, избан акәзар, аусуратә ҭаарақәа, хаҭалатәи аибадыррақәа, иара убас ҳҳәынҭқарра иазку иҵабыргу, аиаша адунеи аларҵәара, уи ауп адипломатиаҿы ҳара ҳҳәынҭқарра аҭагылазаашьа зеиԥшроу ала ахырхарҭа хадақәа изыруаку. Избан акәзар, ҳахьӡ шаҟа иӡыраҳго, насгьы ииашоу аҵабырг аинформациа шаҟа адунеи иалаҳарҵәо, убриаҟара ҳаргьы маҷ-маҷ ҳардырлоит, иҟалап, ҳазхазҵаз аҳәынҭқаррақәа иҵегьы рхыԥхьаӡара рацәахаргьы. Убри хықәкыс иҳамоу, еснагь ҳазхәыцуа, убас ҳдипломатиа амҩала ҳшьаҿақәа еихаҳгоит. Ҳаиҿцәажәара хыркәшауа иазгәашәҭарц сҭахуп, иахьатәи аамҭазы Аԥсны аҩныҟатәи аполитика ахаҿра зеиԥшрои? Иарбан хырхарҭақәа рыла еиҳараӡак аусурақәа мҩаԥыжәгои шәара? Насгьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы иҟан еиҳа лассы-лассы изҭаауаз ҳәынҭқаррақәак, континентқәак, уажәтәи абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа еиҳа абри аимадарақәа ахьҳабжьаҳҵо иарбан тәылақәоу? Адипломатиа ус иакәу хырхарҭак аман иҟаӡам. Аҳәаақәа рацәоуп, аҳәаақәа ԥкӡам. Убри аҟынтәи ҳара ҳвизитқәа, ҳҭаарақәа акырӡа еиуеиԥшӡам. Иаҳҳәап, континентк мацара аус адуло ҳнеиуеит, иҟалап уаантәи ҳәынҭқаррак ҳазхарҵап ҳәа хықәкык ҳаман ҳәа ус иҟаӡам. Избан акәзар, ари аҳәаа арацәара иакәу аҭак аҭәашьа залыршахаӡом. Убри аҟынтә есымшааира иԥкым, хырхарҭа рацәала имҩаԥнагоит ҳара ҳусбарҭа. Ус ауп хықәкыс иҳамоу, зынагӡарагьы ҳазҿу. Убри аҟынтә иакәу аҭак аҟаҵара маҷк иуадаҩзаргьы ҟалап. Уажәшьҭа Аҟәатәи амшын аԥшаҳәа иахәҭакхаз Фазиль Искандер иперсонажқәа Чик, Ника, Ҭаҷкәым уҳәа равтор Архип Лабахәуа иҟазара ҳәаа амам. Иахьа аҳҭнықалақь аҿы иаатит иара иусумҭа ҷыдақәа рцәыргақәҵа. Аусумҭақәа шцәыргоу, ҟазшьас иаарԥшу, насгьы азнеишьа ҷыдас иамоу ҳзеиҭалҳәоит Наала Чхьынџьариаԥҳа. Архип Лабахәуа дыскульпторуп. 20 шықәса инареиҳаны маҭәартә дизаин ахырхарҭала аус иуеит. Иара инапкымҭақәа ирхыԥхьаӡалоуп аиара кнаҳа, еиқәуҵо, еиқәыхәуа аишәа хәыҷ, акалам иалху акәалаԥқәа, иџьашьатәу арлашагақәа. Зынӡа ицәырган еибырҭо-еимырхуа амаҭәарқәа фба, аха еиҭа ҩ-маҭәарк раҟара аҩны иҵәахуп. Началось от необходимости, которая возникла в Москве, когда я снимал одну квартиру, вторую, постоянные вот эти перемещения. То есть у меня были какие-то свои предметы, что-то было громоздким, что-то было не очень. И вот так вот родилась идея самому делать что-то для себя. Вот оттуда это идёт, а потом это стало развиваться. И, то есть из-за частых вот этих переездов с квартиры на квартиру я понял, что, ну, это было бы здорово иметь какой-то набор лёгких, прочных предметов. Аҟаза раԥхьатәи иусумҭа акадр аҟны ишәирбо акресло-шезлонг ауп. Аҩны маҭәа злырхуа аӷәы иалихит. Ари аҩыза амаҭәар аҟаҵара 40-50 сааҭ ақәирӡит. Первое, что я сделал, когда я переехал из Москвы в Абхазию с эскизами, это вот этот вот складной кресло-шезлонг. Детали из ткани, которые, ну, пачкаются, иногда они изнашиваются. Любая домохозяйка без посторонней помощи может демонтировать. То есть система очень простая. То есть достаются вот эти две трубы, у которых есть свои стопоры, и всё, ткань свободна. Например, если какая-то деталь этого шезлонга сломалась, мастеру будет, если меня рядом нет, мастеру, который будет его чинить, будет легче его чинить, если он отделит три основные детали. Раз, два, три. Анаҩстәи амаҭәар зызҿлымҳан иаҳирбаз аишәа хәыҷ ауп, иара ахархәараҟны иманшәалоуп. Иуҭахызар, изугартә еиԥш алшара амоуп, убасгьы аишәа иаҵаҵәахуп акәалаԥ. Здесь, смотрите, это система просто складного столика, но придумал этот принцип не я, это у древних римлян были такие стулья складные. Рисунки здесь обычно самые разные. Ну, здесь солнце и луна. Потому что я поделил столешницу на две части и думал, ну что можно изобразить? Амаҭәакнаҳагьы алашарбагеи. Ари амаҭәартә дизаин Архип Лабахәуа ахәыцра аамҭа рацәа ицәамгеит. Уи шьақәгылоуп алашарбагеи акәалаԥи акнаҳагьы рыла. Аскульптор иажәақәа рыла, иауҭаххар, еимухыргьы ҟалоит, аҭыԥгьы маҷны иагоит. Из соображений транспортировки вот этот ствол делится пополам, отстёгиваются эти ножки и снимаются плечики. И в итоге она вот в таком вот виде укладывается в какую-то коробочку 90 на, скажем, 25 на 10. Это очень компактно, это очень удобно. У меня была подобная вешалка, очень грубо сделанная в Москве. Что-то приблизительное, но там не было света. Я подумал, как было бы здорово, когда ночью встаёшь, там что-то взять, ещё и свет. Но и всё это вот вылилось вот в такую вот дизайнерскую работу. Вешалка плюс светильник. Амшын аԥшаҳәаҿы аевкалиптқәа рыҵаҟа зҭыԥ алазхыз ашьаԥахь имҩахыҵуан ауаа. Урҭ рахьтә иҟан идырны иааз реиԥш баша имҩахыҵызгьы. Ацәыргақәҵа аҭааҩцәа ражәақәа рыла, алшара рымазҭгьы, арҭ амаҭәарқәа рыла рыҩны аладырԥшӡон. Иара даҳдыруеит, аҷкәын даара талант змоу. Ари адагьы еснагь ҿыцқәак ҳаирбалоит, иҟаиҵалоит. Илоуп, аҟабаҩ бзиа илоуп, баҩхатәра илоуп. Насгьы узышьцылахьоу, уаҩы игәы ԥызҵәахьоу акәӡам иҟаиҵо. Абра иҟоу зегьы иугәамԥхо ыҟаӡам. Са сиасны сцон, ус сҩыза ҷкәынак исеиҳәан, ус случайно сақәшәеит. Исиҭозар зегьы ааидкыланы исымгои? Иугәамԥхогьы ыҟаӡам ара. Заинтересовалась, потому что большая трудоёмкая работа, очень творчески, очень умно сделано. Архип Лабахәуа иаԥхьаҟа игәҭакқәа рацәоуп, араҟа даанкылараны дыҟаӡам, дазыхиоуп имоу аидеиақәа аԥсҭазаара раларҵәара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭамаз Чқәан, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Рашәарамза 1 Шьхатәыла Ҟарабах КОНИФА аверсиала Европа ачемпионат 2019 аатит. Ари атурнир иалахәуп Аԥсны еизгоу акомандагьы. Иахьа шьыбжьышьҭахь ҳшьапылампыласыҩцәа имҩаԥыргеит раԥхьатәи амаҷ. 2019 Sportsbet.io ֆուտբոլի Եվրոպայի առաջնության մասնակիցներին։ Աբխազիայում 2016 թվականին տեղի ունեցել աշխարհի երկրորդ առաջնությունը չճանաչված երկրների։ Արևմտյան Հայաստան։ Western Armenia։ Արևմտյան Հայաստանի հավաքականը մեծ ոգևորության։ Այսպիսով կարելի է բացման արարողությունը համարել ավարտված։ Ҳмилаҭтә шьапылампылтә команда Шьхатәыла Ҟарабах имҩаԥысуа КОНИФА аверсиала Европа ачемпионат аҟны актәи аиԥылараҿы аиааира агеит. Ахьчараҿгьы ажәылараҿгьы ахәмарра бзиа аарԥшны ҳшьапылампыл асыҩцәа Чамериаа ираԥыргеит. Агәыԥ аҭыҵразы Аԥснытәи акоманда даҽа ҩ-хәмаррак мҩаԥнагоит. Ашәахьаҽны Лапландиа ирыцасуеит, аҩаша аԥшәмацәа Арцахаа. Аиԥыларақәа шәрыхәаԥшыр шәылшоит Аԥсуа телехәаԥшрала, асааҭ 16 рзы иалагоит аефир. Абас иҟан хҭысла ибеиаз амчыбжь ажәабжьқәа. Урҭ шәзеиҭаҳҳәеит, ихадоу атемақәа ҳарзааҭгылеит. Уажәазы абри ауп, аефир аҿы иҟан есымчыбжьатәи адырраҭара алкаақәа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.